Malawi Today. Programu ya Zilipati sabata ino tikhaliri yankhona ndi a Prophet Isaki komanso akazi yawo akuphalombe amene iwowa akumabereketsa okha amayi oyembekezera mkachisi mwawo ndipo ena akumamwalira. Dzina langa ndi Ellen Kabisa. Ndine maisankhulani kuno kuphalombe mwezi mwafumu tiye nyamba. Ndidali ndi akulu anga nazatengapo mimba kenako zinapeza kuti anapita pachabe kenako sadatengapo mimba azatengapo mimba kachiwiriko adapita ku chipatala masiku otatu okutha miyezi 9 idakwana. Ndezapita ku chipatala kuja adapeza kuti akuja adakachita operation kenako madokota anatani adathandiza amene amatani amakonzera adauza kuti chiberekero chawo chapelepeseka sangakwanise kuti angabereke mwana wina ayi adauza kuti asazaberekeso kuyembeza kuti chiberekero chawo singaberekeso mwana wina chifukwa kuti akazatenga mimba ina mwana azakhala kunja kwa chiberekero azakhala pati pamenepo osati mchiberekero ndi adauza kuti aseke ndi adatani adakana tizabwereko kuja kuwangaja wadakalowa mpingo wina wapingo umene anthu aje samapita kuchipatala akadwala ndedakhala mmene muja mimba yayamba kukula kena kwa miyezi 7 ndapeza kuti mwana uja wachoka mkati mwa chiberekero ndikukhala kunja kwa chiberekero. Amayi wanayamba kudwala azambe kudwala kenako akazi abusa anatani anabwera usiku amapemphera pamene paja azapemphere kenako ananena kuti ayi chama pasi 10 ndikatenge abusa atani abwere amunawo amayibusa kenako anatani anasabwera azabwere muja anayambanso kupemphera nthawi imeneyo wachibale anayasanalani asanauzidwe wina aliyense kenako chama pasi 1 ndi pamene pakatani pakanena abusa kuti ine ndiyentha tani ndalephera pamene zikazusidwa ise tinanyamuka tinapita kenako zinampeza munthu asali bwino tinapanga program yokafufuza galimoto kuti munthu iti munyamule tizani tipite nawo kuchipatala zafika kuti galimoto yafika pakhomo timunyamule munthu uja pomuvunukula kenako tinapeza kuti chani munthu uja watani wamwalira azamwalire muja ndinafusa abusa apa ndiye mutirani mutithandiza moti bwanji chifukwa munthu uyu wamba kudwala kale koma ino simunatani simunakwanise kuti inuyo mutizuse munthu mmodzi ife tiziwe ndi anana kuti timapangano amene anatani analumbiritsidwa munthuyu chifukwa mapangano ameneyo tikangolumbiritsidwa sitimayiwaso kuti munthu atani apiteso kuchipatala chifukwa mapangano amene ati mapangana ni Mulungu ndiye tikapangana ni Mulungu china chicho simakhala chimujani chili muchipali kuti sitimalolanso munthu uja apite kwani kuchipatala kapena apite kuchikuda kwina kulikonse. Nthawi imeneyo wachibaleyi titafufuza tinamva kuti amayamba kudwala pasi 8 ya usiku kenako ife achibale timazusidwa 1 koloko ya usiku pakati ponsepa pamene amayamba kudwala usiku mmeneyo analipo ndiye akazi abusa kenako akazi abusa wazaone kuti sizikusinthale anapita akatenge ndani abusa kumatani kumayamba kupemphera kenako ndi pamene pasi 1 azaone kuti sizikusintha kenako ife achibale anayamba kutani kutizusa pomuvunukula tinapeza kuti munthu uja watani watisiya. Kumpingo kumeneku kumachitika zotani? Kumpingo kumeneku anthu aje amangopemphera sapita kuchipatala china chilichonse akakhala kuti mwina anthu oyembekezera choncho amachirira mutani muchali chimomo ayikaleba ya asimayi amachirira mmeneyo. Ineyo zinanga ndi Edwin Madeya amene ndili mtsogoleri wa kuno sabutiye nyambalo. Nkhani imene ndiona ndikuiziwa bwino kuti pali mpingo wina umene ukutenga anthu kumachirira paka na mchalichi amayi oyembekezera akumachirira mchalichi komanso munthu ngati wadwala sakumulola kupita kuchipatala mpaka na kumakhala kuti akumampempherera ndiye anthu ena akutaya miyoyo yawo chifukwa cha zimenezi. Ndiye ineyo ndi magrupu ndi mafumu akuno tinayitanisa mpingo kuti tiuze kuti zimene akupanga zozolakwika dera lino mipingo imene ichoke koma chifukwa chokuti akuti ndi maufulu wawo chifukwa mipingo koma tinaziyendesa mpaka tinakafika ona za umoyo pa Holy Family komanso tinakafika paka na kwa DHO kwa longosera program ene kuti muzi wa Makwete kwa grupu amakolera kuchitika zimenezo mpingo ndipo ndizona ndi dera langa zikuchitika zimenezo komanso pali imfa zina zimene zikumachitika zoti zikanakhala kuti zopeweka koma chifukwa cha mpingo umene ndimene kupangisa kuti anthu azitaya miyoyo yawo anthu ochuluka moti pali imfa zingapo zimene zachitika ku mpingo umenewu
zoti zikanakhala zopeweka. Azimayi oyembekezera chifukwa mwina maka kumataya magasa amapezeka kuti munthu uja wamwalira akanakhala kuti apita kuchipatala sizikanatheka. Akafana madeti apa amasamuka munthu uja kukhala muchipinda pamuja azimpempherera abusa ndi akazawo mpaka anachiriye mutchali chimomwe pomwe sanaphunzirenso zauzamba saziziwa maana ngoyambisa mpingo pakhombawo pomwepo. Mmene ndamvera kuti busa amakhala ali mtchali chimomwemo ndi akazawo amene akumapanga zimene zoberekesa mzimayi woyembekezera mtchali chimomwe. Abusa kumakhala pomwepo, amuna kumakhala pomwepo, ndithu akumakhala pomwepo abusa. Ndifati madanda kuboma kuti nanga zimenezi ndiye kuti achita register kuboma kuti mpingo umene ndovomerezeka kuti kulibenso komiti yona za mipingo kuti mufuse mbusa kuti zimene zozitenga kuti ndichifukwa tinanyamuka pano kufika kwa DHO kuti tichitirane umboni kuti tiyasambire manja kuna kuti nkhanizi mbofunga tithandizane. Komanso aza umoyo adera lino onse akuzisiwa amene amayendera kunoko maichisiye onse akuzisiwa kuti mpingo kupanga zimenezo. Ndipo zilipati inayesesa kufufuza mbusayo, ndipo pa nthawiyo analinso atapita ku maliro a membala wake wina amene anayatamwalira pa tsikuli. Komabe zilipati inayesesa kudikirira ndi cholinga chokumana naye mneneriyu. Ine ndine Pastor Isaac, ndine prophet ndithu. Ambuye anipasa mphaso makhoza kuwula zisisi ndipo kwa anthu nthina zikabwera ndimakhoza kuwula zisisi kwa anthu molinga limene nthenda yayendera. Kotero kuti Ambuye anandipasa maka mzimu wachiziso pakati panga wakuwula zisisi china chilichonse maka pa munthu timakhoza kupemphera ndi munthuyo ndipo munthu amachirisiwa. Utumiki uno ndi atumiki atumwi achisima cha Davide za azimayi oyembekezera. Mwina kutheka azimayiwo amakhoza mwina kumangidwa kuzaza ku mitundu, koma akafika malo ano timapemphera muzina la Khristu. Ambuye amatipasa mavumbulutso ona kuti mmene munthu yomangiridwa mchongofunika mpeze chakuti mpemphereko kuti munthu adyeko. Tikapemphera ku munthu nkudya kuchizija kotero kuti munthu amasulidwa muzina la Khristu. Zimakhoza kuchira bwino pana chovuta malinga ndi chikhulupiriro tenso mayi oyembekezera nacho. Koma ngati mayi oyembekezera chikhulupiriro alibe amakhoza kupita kuchipatala. Kwanga chikhulupiriro nacho amakhoza kuchira ndicho pana chovuta. Chifukwa tikapemphera munthu uja Ambuye amatipasa mavumbulutso mmene alili mzimayi pemphera kuti kotero kuti ikapemphera mzimayi uja amasulidwa. Kachisimu ndaona ndithu kuti kuli kachipinda kamene azimayi amachirira. Tiyelekeze unena kuti mayi oyembekezera wabwera. Timafuna tidzione kuti kwenikweni mmathandiza ndinu abusa, kwenikweni amathandiza ndani? Kuyankhula za kachipinda kamene kaja kotero kuti chiro chimakhala chithandiza chipinda. Kotero kuti chimeneja kotero kuti ndikokambirana akuluakulu musiku la Sabata ngati lero. Zofunda zija siku lachisanu timabwera ndi kugona muchikachisimuja monga mwa malemba a Ambuye. Tikagona mkachisimuja kunja kwachako timapempheza. Zofunda zija sizikhuzana ndi anthu odwala ayi, komanso mapero aja sakhuzana ndi kuti kutumikira kwa anthu odwala iyayi. Mapero aja amakhuzana ndi kuti siku la Sabata kotero kuti timakonzekera kutunga madzi kusenga chisimuja makapu kusenga chisimuja. Tikamapemphera ngati munthu afuna kumwa amangotunga madzi kumangomwa osatuluka panja ndikukatunga madzi. Kotero kuti zimeneja zimakhuzana choncho ndithu. Si chipinda chiona kuti odwala amagonera kumene kuja apapa odwala sanayambe kugonerapo. Koma Ambuye anayankhula kuna kuti unimangire nyumba yanga machizo ndi nyumba sitayimange, koma kuti odwala akabwera timangopemphera nawo kenaka nkumapita. Kotero kuti mzimayi oyembekezera akabwera timangopemphera nawo kenaka akachira kenaka azipita. Iyayi mzimayi chikupera chachepa amapita kuchipatala akachire kumene. Kwa ine ngati mamuna ochira kwa mzimayi simakhala kuleya amakhala kofa ndi azimayi monga azimayi anzawo. Koma kwa ine ngati mbusa kuchira kwa azimayi simakhalako tine zimakhalira ndithu makuthandiza mapemphero basi. Pamene azimayi abwera kenaka mzimayiyo Ambuye atipasa dongosolo apemphera kuti timapemphera kenaka timayenda nawo kumadikirabe chimene Mulungu angachichitire. Iye ayipombo pamabwera kumusana kuti amene zilimu kotero kuti ngofuna ameneyo basi apite kuchipata chikupera yachi ngati maso apite kuchipata. Magonedwe ake amakhala motani kachisimu? Magonedwe kuti azimayi amakhala mbalina, azibamponso amakhala mbalina amene tu akonzeka kuti zonse akagona kachisi. Kwa ngati munthu oti sakonzeka kuti akagona kachisi amakagona kwawo kenaka mama nkulawira nkufika pakachisi ndimwakupemphera. Ndiye ndimafuna tidzione kuti anthu ena akakuyankhula abusawo ndi amene amaberekesa anthu mungatipo chani? Mawu amenewo ndikuza kuwakana muzina la Khristu. Ileyo ngati mbusa sinaberekesepo mzimayi ndipo kuchira kwa mzimayi ine sindikuziwa. Kwa paya azimayi amene Ambuye anasankha kuti inu ndinu kotero kuti mwene akukhala madokotala apa malo pano. Ndiye katero azimayiwo ndi amene ndithu amagwira ntchito imeneyo.
koma ineyo ngati mbusa sinagwira chimene ngakhale kuja kwanza zimene sindikuziwa kuna lero nakabwanji kwananga makhoa pempero andikakhala kwathandiza zimenechi imene zimakhalira. Ilipo nthawi imene mwina ngati mpingo munaluzapo anthu opemphera ena amayi oyembekezera ena ndikumwalira kumene ilipo nthawi imeneyo? Panopa panabwere mzimayi ona kuti matenda ayamba ndifuya panopa ndikuona kuti tapemphera zakanika munthu wamwalira sizinachitike ponse ngakhale amfumu a muzi muno akuzowe kuti kuja kusingabwere munthu oyembekezera ndi apemphera kuti kuja wamwalira kwantha kuti amesayike ponse. Membala wanu kufuna kupita kuchipatala wadwala ndizoledwa kapena ayi? Zimatenga chikhulupiriro ndi mavesi amene ifeyo timawerenga kotero kuti ngati chikhulupiriro alibe akula kupita chikhulupiriro nacho akula kukhala ngati yakwanthana kuti munthu ija amwalire munthu yamatani amapita chifukwa nthawi tani yakwana. Ngakhale timapemphera simakhala kuti sitimwalira iya timamwalira timafa chifukwa nthawi inyengo yakwana imene zimakhalira ndithu. Kulondozanira kuti alipo ndithu anthu ena ndithu amamwalira ndithu? Kumwalira kwa anthu amamwalira chifukwa ndi nthawi tani yakwana kwasamangefuna kuti ati pemphero lakanika iya kwa nthawi tani yakwana pa munthuyo. Azimayi ena awiri ana akambapo kunena kuti azibale awo ena anamwalira kamba kunena kuti sanapite kuchipatala wena anayo oyembekeza ena opita kuchipatala zinapezeka kunena kuti chifukwa cha chikhulupiriro chomwecho chonena kuti akapita kuchipatala mwina ndi tchimo kapena kuti kuchipatala nkwaziwanda ampingo wanu mungatipo chani? Mawu amenewo ndikusa kuwakana funa kuti tikana kuti kuchipatala ndi tchimo kapena ziwanda tikana kumefeyo timangwenta kuti vesi iti chani timasata chimene vesiyo yayendera ndipo timaphunzitsana kukhulupirira mwa vesiyo kotero kuti ngati tikupemphera ndi matenda kotero kuti achibale ngati afuna kuti munthu uja apite kuchipatala ife timavomereza amamutenga amene kuchipatala zimene zimakhalira ndithu namukanisepo munthu kuti usapite kuchipatala iye. Ndimafuna tadziwa munamumvera songa kaunga tadziwa kuti mwina vesi yokamba za kuchipatala kuti mwina munthu asapite kuchipatala m'baibulo muja ili pati? Mavesi tokhuza mankhwala ndi ambiri m'baibulo muja kotero kuti timangoyenera kuti mankhwala ni mankhwala koma zimatenga chikhulupiriro chimwe munthu anje ali nacho. Koma mavesi okhuza mankhwala m'baibulo ndi ambiri alimo ndithu pafupi 10 imene uja ndithu alimo. Mungatichulireko vesi imodzi imene makamba zimenezi? Deuteronomy 18 vesi yake 9 pali Yesaya 3 vesi ya 7. Yesayayo 3 vesi 7 imati chani aprofeti? Yesaya 3 vesi ya 7 akuti siku imene nazakweza mawu ake kuti sindimuchiriza kotero kuti foti nyumba mwanga mulibe chokudya kapena chovala ineyo musanese ngati ine olamulira anthuwa koma kuti Yerusalemu wagwa Yuda wapasuka kotero kuti lilime lawo machitidwawo ankana Yehova kuti awuse mkwiyo wa ulemerero wawo ndithu. Vesi kuti mwilumikizise ndi nkhani za kuchipatala apapa munapalumikizisa bwanji kuti mwina osamadalira kwambiri kuchipatala kumangodalira pa Mulungu? Vesi apapa munayitanthauzira mwa mtundu wanji aprofeti? Chimatengera chikhulupiriro cha munthu eti ngati munthuyo alibe kotero kuti iye amatani amapita kotero kuti ngati chikhulupiriro munthu anacho munthube amakhalabe mukupemphera choncho ndi chikhulupiriro chi Mulungu amatani amuchirisa. Chimene ningate kwauza mtundu wa Malawi nkuona kuti tikawerenga ku buku la Yeremiya 17 vesi yake ya 5 akuti otembedwa munthu amene akhulupirira munthu mkono wake kuchoka pamaso pa Yehova kotero kuti nchongofunika anthu kwambiri tizikhulupirira Mulungu. Ine zina akuthupi ndine Afaseni Chirombo koma zina lako mzimu ndine Lydia Isaki amene ndi maibusa apa atumwa achisime cha David. Apa ndimacheza ndithu ndi anthu osiyanasiyana ndiponso ndi abusa amene amakamba kunena kuti ineyo ndino amene mumatsogolera kwambiri makamaka kumbali yotithandiza anthu azimayi akhazi kuti munafuna kubereka kumene mkachisimu timafuna titamva kuchokera kwanu mwina nkhani imene ndiona motani? Nkhani imene ndiona koma choyamba timayendera mavumbulutso kuchokera kumwamba nde ambuye anazasankhula ngati anthu okwana 3 ine ngati namba 4 timahamba kaye kugwada ndikupemphezera kaye chonga ambuye atiuze chofuna kuchita iye ayika mwana sanagone bwino nthawi amene ambuye amatiuza kuti pempherani kwambiri mugwire pamimbapo mwana atembenuka ndipo mwana amatembenuka ndipo amatiuza kuti panopa mudikire kaye maminisi akuti amatiuza timakhala maminisi akakwana amatiuza kuti pemphera naye munthu timapemphera naye kaya pamwe munthu amachiritsidwa koma ndi muzina la Yesu si ife ayi koma ndi ambuye amene amapereka zonse zimene anthu amabadi andithu popanda chovuta china chilichonsecho palibenso kuti wina akakuti mwina kapena apezeka kuti kandi kuchipatalako auzidwa kuti operation akathawa kumene kuja kubwera kuno kumpempherera apeza munthu amachiwa panda operation muzina la Yesu. Ngati mpingo pa nkhani imene mavuto timakumana nawo timakumana boti mwina apena pake munthu samalephera apezeka kuti mwina munthu akhala kuti akuvuta ndiye timakhala kuti vuto limene zabwera koma timamulimbikisa ambuye amamulimbikisa nena zoona Mulungu akuchitapo kanthu
mulungu amene anatenga chisime cha David kusiya panopa emwenso ndi amene so akumenya nkhondo ndikumasogolera china chilichonse chali chimundalo wamo ndinoti kuli kachipinda ndamvesona kuti azimayi oyembekezera amachitira kumeneko chipinda chimene timamanga chikutithandizabe zokhuza kuchirira kwa azimayi nditerekeza kuti mayi chewachira kuchipata ndithu timaona timamvaso kunena kuti pamakhala ndi zina kaya zosalira kaya chani tuli mwa munthu tuli mwa mayi zikatero mmanthandiza bwanji mayi busa mayi tikangoti muna kapena wachira kuti wasalidwa ambuye so amatazefuna kuchita ndi mayi uchi koma timapemphera naye ndipo sosera zimago popata sovuta china chilichonsecho oti munthu amatha kuchira mwina ndikunyamuka kumene ndididi bwino popata sikuti mwina sakaenda anisomanisa kulamba mwati wachirira pati zatheka bwanji koma ndi ambuye pasi pamkhala sovuta china chilichonsecho kuti uchachitika mungana nana kuti kuendera kumwamba ambuye amatiza kuti zafika pa panganizi zitha ngofuna kudziwa munapanga za udotolo za unamwino inetu za udotolo sinapange zakuzibataso sinapange ndi inetu munthu osaphunzira anapitira Sunday 2 koma poti mulungu ndi amene wangolowa pakati pathu ndi amene akutigwisa ntchito koma kuti mwina namba za udotolo iye ayizaona mwine koma mulungu ndi amene akutiuza chofuna kuchita ndiye timangomvesa kumwamba china chilichonse mavumbuluso ndikonesedwa chakuti ambuye ati mwakuti ndikonesedwa chakuti napanga chakuti timayendera zomwezo mpaka zinthu ndikukalongosoka koma zoti mwina namba ndapita kuona mwino kapena udotolo ndine wa Sunday 2 ndithu sinaphunzire mayembekeza mwakati mwanthandiza zinthu zina ndi zina mmaziyendesa bwanji mayembekeza tikakuti anthandiza zinthu zokuti wachira bwino mwana ali apo tankonza timatenga nsimbezo kwatana mchimbuzi simatika zina chilichonse kuti mwina mavuto ena aliyonse palibe chipanchitika koma ndi ambiri maena kuchita kuno pano pasa ana ena akula so ndi afika naena kumathamanga popanda sochivuta zina chilichonse timwelekeza kuti ena mwina kufunika operation mmathandiza bwanji munthu akhati kuti mwina kapena monga ndamya ulendo wabala kuti akhakuti ena amathawa kuchipatala pita kwa kusidwa operation amabwera kupemphereredwa ngati angafune kuti munthu wangobwera kungothandizidwa kubwera kuchipatala kuja kupita kunyama kachita bwino opanda operation ambuye amataka kuti ngati panali chovuta mwina sana gone bwino mwana amantembenuza ndipo kuti zinachita amabwera santu kumanena kuti zikomo kwambiri mmene munapemphera muja sina chilo operation ndachita bwino opanda chovuta china chilichonse pamene mukuthandiza mayi kuti abereke mayi oyembekezera nkachisimu nkachipinda kamene ndaona kaja makazi mukuthandiza mmakhala mukupempheraso kapena zimakhala bwanji choyamba munthu jatangofika sitimangofika kupempha timamba kaito sitigwade tirape tipepese pamaso pa mulungu machimo athu onse amene aliyense odwala uja apepese iweyo pempherera upepe ochiriza upepese tosamene tipepese mulungu nkhawa zathu tiliponye pamaso pa mulungu kati nachimwachani timuuze mulungu kuti ambuye mutikhululukire kongoti chonje ndikumakhala kuti njira zako wazisegula ndiye timamba kupemphera ndiye tikapemphera paja nkonda zisamavuta koma kuti kungofika kupemphera naye sitinalape zichitikapo zinthu zabwino tikakhala kuti wafika matenda ayamba tapemphera mulungu alankhula kuti pano paso pano ndiye konzekani munthu afuna achire pamene pati makhala pemphera siya ndiye timapanga saona za munthu uchi ndiye timamkhalira munthu uja basi ndi mpaka ndikuthandizika kenako basi badisa ambuye anasankha madokotala ake monga ndanena kuti ndi anthu atatu amene asankhidwa ine ndakhala namba 4 ambuye anangosankhula kuti iwe mukhale madokotala chochitika iniwo muzigwira ntchito imene iyi mwina matenda ngondipeza mwazizizi ndilipo ndekha ndimakhala ndekha mangomutulira mulungu yemwe ambuye chito mwene basa ndinu sindini ayi inetu mwaona zikuchitikazi pano pa ndikufuna ine sindilipo ndekha koma ndikuza kuti ndiye ndinu mulungu muchitepo kanthu apa ambuye amachitapo kanthu zili pati inayankhula naso ndi mayi Dorothy Ngoma omwe ndi mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za uchembere wabwino izizi ndizoopsa chifukwa dziko la Malawi tikufulumizitsa aliyense atsogoleri kandi amipingo achipani atsogoleri eno magatekeepers m'midzimu amene ali ndi mphamvu ndithu ali ndi liwu kuti tizifulumizitsa azimayi ukachirira kuchipatala ifa za azimayi mdziko muno ifeyo dziko lonse lapansi tili pa namba 3 kuchita kutchuka kuti ndizimene azimayi akakati amamwalira kwambiri pokachira nthawi imene yoti akuyembekezera izi ndizochititsa manyazi takhala pamenepo nthawi yayitali ndipo president wakhala ali patsogolo n'chifukwa chake ineyo ndili patsogolo kufulumizitsa aliyense kuti mchitidwe umenewu wabwino titeteze amayi sayenera kumwalira chifukwa choti anali ndi pakati papakatipo simatendayi amangopita nthawi ikakwana athandizidwe ngati pali zovuta mwana wa mwana wakula kwambiri apangire operation achire 2-3 days ali bwino azipita kwawo ali ndi mwana ndiye ngati zimene zikuchitidwa ndizoopsa azimayi sangamavulale nkhani ya mafistula tikuvutikana nayo kupanga repair ndi ndalama zambiri mwina zimatheka mwinanso ndikuti azimayi apangidwe maoperation kangapo kukonza fistula
imene anthu ngati amenewo anapangisa iwo skulu yake anapita kuti pangati mulungu anauza mulunguyo anaphunzitsanso kuti muzikapanga zonse nanga amayi akatsalidwa nanga akamataya magazi nanga zikamatero iwo anaphunzira kuti zimenezo ndi nkhanza za mapeto amene tamva ndipo tikudziwa sitikuyenera kulola. Kwa ineyo ntonera kuti amene ndi amisala koma chifukwa choti mizimu timangoti akuti ndi prophet olo ine lero ntangodzuka ndikuanatiza anthu kuti ndine prophet mulungu andiuza zakuti anthu ayamba kundikhulupirira mwina koma zili zabodza. Ameneyo ndi mneneri wabodza wakuba wamfuti tisamulole apitirize opanga zimenezo akuonjezera manambala amayi omwalira koma apolisi akwa DHO kwa DC tidzuke tikamaona mchitidwe wachoncho msanga mzimayi asanamwalire kandi mwana ukafufuza atsekere amenewo iyeyu anamvomereza ndani msiku muno kuti azipanga zimenezozo kungodzuka ifato iyeyo akuti ndi prophet basi mama wamba uchiriza license waitenga kuti ndi mulandu umenewo ndipo amangidwe kaya amayi amwalira kasanamwalire koma ngati akupanga zimenezozo amangidwe chifukwa choti azimayi atha kumwalira kumene zimenezozo zinthu zopsa tikuyenera kuzilola ndipo zokuisa ngati zachitika kumidzi kumene koko amafumu ndi kumalola amafumu ali kuti chifukwa timaphunzitsanso amipingo ena ali kuti olo inu amidzi mmakhala kuti mukuphunzitsa nthawi zonse koma anthu akuba mfuti amene wawa ndikumalola azipanga zimenezo azimayi ndikumamwalira. Mchitidwe wachabechabe atsogoleri athu amene muli kumidziko amene mukundimva mudzuke mupite mukaleletse azimayi amenewowo aliyense asamwalire kapena kuvulala ife tili pomwepo ndi nkhanza za mapeto zimenezozo. Ndinapitako nditu kuchechi kumeneku ndipo ndinalowamo ndinaona mthelisi mmene amagwirisamo ntchito pobereketsera azimayi amene wawembekezera komano mmene ndaonera mulibe ngakhale simenti komanso zipangizo mulibe munangokhala mabigili chabe komano zipangizo zimene munthu amayenera muna kugwiritsa ntchito pothandiza amayi oyembekezera munalibe komanso ndithu ndinawafunsa kuti iwo anapanga maphunziro anji andizonena kuti analekera Sunday 2 ndiyeno mwina pamene papa mungafotokozepo kuti chani poningaonera kuti azimayi ena ndithu akumapitabe kumeneku komano ena akumamwalira kumene. Ineyo ndikunena kuti tititeze azimayi pa ngati yali wa Sunday 2 ndio kuti amene akumtsatanso ndio kuti mwina ndi Sunday 2 kapena usapita mkalasi kumene ndi anthu oti sakuzindikira chimene akupanga ndi sakuopanso kuti anzawo amwalira pompo iwonso atha kumwalira akuyenera kutetezedwa ifa amene undamalawi. Ndiye inuyo ngati munadzuka ndikupita kumene koko tikuthokozeni tikuyamikeni khani iso mwayibweretsa poyera ineyo ndikanakupemphani kuti mupitirize ntchito yanu yabwinoyo si mprofetinso koma anthu akuba wamfuti amange chifukwa akupha azimayi pamene popo sitikuyenera kulola zimenezozo. Ineyo kungoti poti mwanena kuti kuphalombe ine ndili kulilongwe ndili patali nakathamanga kupita umene koko kukatenga usewu kandi apolisi kaatani adiecho adieno akuphalombeko akasukeko nawonso kandi apolisi amenewo akafike kumene kufande ntchito yawo akatsekeko ifa akatsekapo pamene popo azimayiwo automatically azipita nokuchipatala. Mchitidwe umene sitikuyenera kuwulola ungasiya tsiku limodzi ndiye kuti taapatsa ngati njirawo taapatsa okay atha kunenanso kuti pano panabwera amidzi atijambula afotokoza sanatizo kuti titseke pano kuti mpoyipa koma inuyo ntchito yanu si imeneyo ndilankhatula nkhani ntchito yanu ndiyoteteza kungonena nkhani yokhayo mwateteza kale mtundu wa Malawi choncho mupitirize azimayi akumwalira kumene koko akapanda kuchitapo kanthu azimayi azipitirira kumwaliro kuti munthu afike ponena kuti akumabereketsa azimayi oyembekezera kwenikweni ndondomeko zake zimayenera kuti zikhale motani. Choyambirira kuti munthu ukhale kuti iwe ndiwovomerezeka kandi mchipatala kuti ndiwovomerezeka ndiye kuti unapita ku skulu yovomerezeka zaka mwina zitatu zinayi
ndiyeno ukamaliza umapanga somaiso ndi amaupatsa license kuti ndiwe nurse midwife. Ndakakupatsa license imeneyo ndoti wakhoza maiso akolejiyo wakhoza somaiso akunurse midwife dance. Umayeneranso upange practice kaya zaka ziwiri zitatu. Ukatero kuti ufuna ukayamba padera ukatsegula maternity unit ndiye kuti umayenera pali ndondomeko anachilolemba listika ya mateja awiri zofunikira. Nyumbayo ikhale kuti nyumba yabwino ya simenti ya makoma aplastara, tenti bwinobwino, ceiling kumwambako ikhale ndi magetsi, mukhale madzi mipope, ndiponso mukhale matoileti, kunjakonso kukhale zimbuzi zokumva, placenta pit kotayira zizo zimene zimatuluka zambiri zija kuti nzimayiwachira pali chimbuzi chake chimene chimayenera kuthiramo. Aso mkati mwa chipatalamo mumayenera kuti mukhale space yambiri, marumu osachepera 4 chifukwa imodzi ndiye kuti ndiochirira, imodzi ndiyachiyeso kuti antenatal, imodzi mmene ndi mopangira ka treatment room muperekera mankhwala ndi zina zotero, imodzi kuti akufikira apodikira kufusidwa mafunso counseling asana yambe kupita nokuti zili bwanji tsopano. Ndiyeno akatero kuti zonse zofunikira ndi zipangizo, mabedi, marisastea, oxygen, ndizonse mankhwala zonse zilipo, ndiye umapita nokukansa kuja ukanena kuti zonse zine mafuna mapeji 2 ndamaliza tiyeni mukaone. Ndiye amabwera uzapanga inspect takuti checklist chilipo, marumu alipo, madzi alipo, magetsi alipo, placenta pit ilipo, manesa alipo, madokotala alipo, fundisidwa bwino malicense awo ndi awa amayang'ana zonsezo. Basi no mkati ndikunja kumwe ndeno pamapita nthawi zimapita ku bodi akakufuza kuti iweyo zonse zili m'malo ndiwofundisidwa bwino, unalipira certificate yako ifa chaka ndi chaka chimayenera tichipanga renew license iyo, unapanga renew zonse zili bwino, ndiye amapereka chiphaso. Ndi nkhani yoti mwina ikautenga chaka akukonza zimenezozo. Akakupasa chiphaso chicha ndiye pano utha kukatsegula ndikwauza anthu ozungulira kuti ondatsegula chipatala, umakhoma license iyo apo kuti nthawi aliyense atha kuyiona. Komanso antchito ogwira ntchito akhale ovomerezeka, amauniform azidziwika kuti awawa ndi ophunzira anavomerezeka. Apo sakuyenera aliyense olo ineyo ndine wophunzira kwambiri ndi masters degrees nurse midwife ophunzira kumalawi kuno ku Nairobi ku university kupita ku United States ku university. Sindingangodzuka kuti Mulungu wandiuza kuti ndatsegula nyumba yanga ino lero ukamata ndi maternity unit osatheka ndikuti andimanga. Ukaphwanya lamulo limene lolo uthomangidwa ndithu chifukwa choti ndizosavomerezeka kutero. Ngakhale ndili ndi mapepala sindinovomerezeka kungotsegula chipatala asana ndi apanga asesi zonse zofunikirazo ndiye ndikhoze maiso amenewo andiuze kuti license ndiyi mutha kutsegula tsopano. Komanso ndiye kuti chaka ndi chaka amabwera nthawi iliyonse atha kubwera kudzapanga inspect kuti ndikutsatira malamulo. Zimenezozo amapanga osati kwa munthu yekha, ngakhale zipatala zimene zovomerezeka za boma kaya za chamu kaya ndi za private, council, nurses council, medical council, medicines and poisons board amayenera ndithu apereke macertificate kuti apa mpovomerezeka. Ndiye ngati sizinachitike zimenezozo iweyo wangotuka ungopanga zako ndiye kuti ndio wakuba wafuti akwene akumangi ndithu. Ndifanele ndikunena kuti wapanga zimezi kuphalombeyo apolisi agwire ntchito adiyecho adisi ngati mukundimva muthamange amangidwetu munthu amene akulola azimayi kuti azifa pamene popo tili chinthu choti wa standard 2 palibe ma midwife wangu mchisakasaka kuti chalichi ntchito yake ndikuberekesera anthu ameneyoyo akuyenera kuti amangidwe ndi wakuba ndi wamisala kapena apite ku mental hospital.